Yo^su^waa 317 wuov pin, da'10 zaang, da'1 yiemc. Nzaangc-jieqv Aa^mo^lai Mienh zuqc suei. Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh, Aa^mbo^nie Se^ndekc, haiz gorngv Yo^su^waa caangv duqv Aiv Zingh yaac mietc nzengc mi'aqv. Yo^su^waa zoux bun Aiv Zingh caux Aiv Zingh nyei hungh hnangv ninh zoux bun Ye^li^ko Zingh caux Ye^li^ko Zingh nyei hungh nor. Aa^mbo^nie Se^ndekc aengx haiz gorngv Gi^mbi^on Zingh nyei mienh caux I^saa^laa^en Mienh gorngv horpc yaac yiem nitv ninh mbuo fatv nyei. Ninh caux ninh nyei baeqc fingx za'gengh gamh nziex haic weic zuqc Gi^mbi^on Zingh benx domh zingh hnangv norm maaih hungh yiem nyei domh zingh hlo yaac gauh hlo Aiv Zingh wuov norm zingh nyei yietc zungv m'jangc dorn yaac mborqv jaax henv haic. Hnangv naaic, Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh, Aa^ndo^nie Se^ndokc, ziouc paaiv mienh mingh lorz He^mbo^lon Zingh nyei hungh, Ho^ham, Yan^mui, Zingh nyei hungh, Bilaan, Laakitv Zingh nyei hungh, Ye^fie, caux Eklon Zingh nyei hungh, Nde^mbi, gorngv mbuox ninh mbuo, Tov meih mbuo daaih yie naaiv tengx yie mborqv Gi^mbi^on Zingh, weic zuqc wuov norm zingh nyei mienh caux Yo^su^waa aengx caux I^saa^laa^en Mienh gorngv horpc liepc ngaengc waac mi'aqv. Wuov deix biaa dauh Aa^mo^lai Mienh nyei hungh maaih Ye^lu^saa^lem Zingh, He^mbo^lon Zingh, An^muiv Zingh, Laa kin Zingh caux Eklon Zingh nyei hungh diex caux yietc zunv mborqv jaax nyei baeng gapv zunv faaux mingh liepc ciangv caux Gi^mbi^on Zingh nyei mienh mborqv jaax. Gi^mbi^on Mienh ziouc paaiv mienh mingh wuov Gi^gan nyei ndopv-liuh ciangv lorz Yo^su^waa. Ninh mbuo gorngv, Tov meih maiv dungx guangc yie mbuo, meih nyei bou, gaanv daaih tengx yie mbuo yaac njoux yie mbuo nyei maengc, weic zuqc yiem mbong aiv dorngx wuov deix Aa^mo^lai Mienh nyei zuangx hungh diex gapv zunv daaih mborqv yie mbuo. Yo^su^waa ziouc dorh jienv yietc zungv baeng maanh liemh mborqv jaax gauh henv jiex nyei baeng yiem Gi^gan cuotv jauv mingh. Ziouv gorngv mbuox Yo^su^waa, Maiv dungx gamh nziex ninh mbuo, weic zuqc yie zorqv ninh mbuo jiu bun meih mi'aqv. Yiem ninh mbuo mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh haih mborqv duqv hingh meih. Yo^su^waa yiem Gi^gan ziangh muonz yangh jauv mingh taux wuov, ziouc liemh zeih caux ninh mbuo mborqv jaax. Ziouv zoux bun Aa^mo^lai Mienh yiem I^saa^laa^en Mienh nyei nza'hmien maengx lunc nzengc mi'aqv. I^saa^laa^en Mienh yiem Gi^mbe^on Zingh daix ninh mbuo camv haic, yaac zunc jienv daix jienv mingh Mbetc^ho^lon nyei jauv faaux jiex nyei dorngx, zunc daix jienv ninh mbuo mingh taux Aa^se^kaa Zingh caux Matv^ki^ndaa Zingh. Aa^mo^lai Mienh biaux jienv I^saa^laa^en Mienh yiem Mbetc^ho^lon njiec jiex nyei dorngx wuov zanc, Ziouv bun domh borqc yiem lungh ndortv njiec mborqv jienv ninh mbuo mingh taux Aa^se^kaa Zingh. Ninh mbuo ziouc daic mi'aqv, zuqc borqc mborqv daic nyei mienh gauh camv I^saa^laa^en Mienh longc nzuqc ndaauv daix daic nyei mienh. 12. Dongh Ziouv jiu Aa^mo^lai Mienh bun I^saa^laa^en Mienh wuov hnoi, Yo^su^waa dorng jienv I^saa^laa^en Mienh tov Ziouv. Ninh gorngv, Mba'hnoi aac, dingh jienv Gi^mbe^on Zingh gu'nguaaic maah! Hlaax yiem jienv Aiv Yaa^lon Horngz gu'nguaaic maah! 13. Mba'hnoi ziouc dingh jienv, hlaax yaac maiv dongz aqv. Zuov taux I^saa^laa^en Mienh mborqv hingh ninh mbuo nyei win-wangv. Mbienv nzuonx bun. Naaiv deix sic fiev jienv yiem Yaa^saa Sou. Mba'hnoi dingh jienv ziangh lungh gu'nguaaic maiv ndortv njiec aqv. Lamh buangv yietc hnoi nyei ziangh hoc. 14. Zinh ndaangc nyei hnoi caux nqa'haav hingv nyei hnoi maiv maaih jiex yietc norm hnoi hnangv naaiv norm hnoi, dongh Ziouv muangx baamh mienh nyei waac se Ziouv weic I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. 15. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh daaux nqaang nzuonx Gikaan ciangv mi'aqv. Aa^mo^lai Mienh nyei biaa dauh hungh zuqc daix daic. 16. Wuov deix biaa dauh hungh biaux mingh bingx Metv Ki^ndaa Mbaengx-Kuotv gu'nyuoz. 17. Maaih mienh mbuox Yo^su^waa, Wuov deix biaa dauh hungh maaih mienh dorh lorz buatc bingx jienv Metv Ki^ndaa Mbaengx-Kuotv gu'nyuoz. 18. Yo^su^waa gorngv, Meih mbuo fongv ziex norm domh la'bieiv ndapv jienv mbaengx-kuotv nzuih yaac Paaiv mienh zuov jienv maah! Mv baac meih mbuo ganh maiv dungx yiem naaic zuov. Oix zuqc zunc jienv meih mbuo nyei win-wangv mingh, yiem ninh mbuo nyei nqa'haav nqaang mborqv jienv mingh. Maiv dungx bun ninh mbuo biaux bieqc ninh mbuo nyei zingh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zorqv ninh mbuo jiu bun meih mbuo mi'aqv. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en Mienh daix wuov deix mienh daic nzengc, kungx zengc dauh baav hnangv. Zengc wuov deix biaux bieqc weih wuonv nyei zingh mi'aqv. Zuangx baeng-bieiv, zuangx baeng-baeng orn nyei nzuonx taux Matv^ki^ndaa nyei ciangv. Yo^su^waa wuov yiem naaic daaih liemh maiv maaih haaix dauh gaanv gorngv I^saa^laa^en Mienh aqv. Yo^su^waa aengx gorngv, Koi nqoi mbaeqc kuotv dorh wuov deix biaa dauh hungh cuotv daaih taux yie naaiv. Ninh mbuo ziouc koi nqoi mbaeqc kuotv dorh wuov deix biaa dauh hungh cuotv daaih. Ye^lu^saa^lem Zingh nyei hungh, He^mbo^lon Zingh nyei hungh, Yaa^mun Zingh nyei hungh, Lekitc Zingh caux Atc^lon Zingh nyei hungh. Ninh mbuo dorh wuov deix hungh diex mingh taux Yo^su^waa wuov. Yo^su^waa ziouc heuc I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx jangc dorn daaih yaac mbuox dongh caux ninh cuotv mingh mborqv jaax wuov deix baeng-bieiv daaih fatv deix longc zaux caaiv jienv naaiv deix hungh nyei jaang. Ninh mbuo ziouc mingh fatv deix longc ninh mbuo nyei zaux caaiv jienv wuov deix hungh nyei jaang. Yo^su^waa gorngv mbuox ninh mbuo, Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx daamv faix. Oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc Ziouv oix hnangv naaiv nor zoux bun caux meih mbuo mborqv jaax. wuov deix yietc zungv win-wangv. 26. Nqa'haav Yo^su^waa zorqv naaiv deix biaa dauh hungh daix daic dorh mingh ndui jienv biaa diuh ndiangx. Ninh mbuo nyei sei ndiux jienv wuov ndiangx taux hmuangx. 27. Mba'hnoi muotv geh nyei ziangh hoc Yo^su^waa paaiv mienh mingh bungx ninh mbuo nyei sei yiem ndiangx njiec daaih dorh mingh guangc zinh ndaangc ninh mbuo bingx wuov norm mbaengx-kuotv. Ninh mbuo yaac zorqv ziex norm domh la'bieiv daaih dapv jienv kuotv nzuih. Wuov deix la'bieiv corc yiem taux ih jaax hnoi. 28. Dongh wuov hnoi Yo^su^waa caangv duqv Maa^ki^ndaa Zingh. Ninh longc nzuqc ndaauv daix daic wuov norm zingh nyei mienh caux hungh diex yaac mietc nzengc. Ninh mbuo maiv liouh yietc dauh duqv cuotv singx maengc. Ninh ziouc zoux bun Maa^ki^ndaa Zingh nyei hungh hnangv zinh ndaangc zoux bun Ye^li^ko Zingh nyei hungh nor. 29. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh yiem Maa^ki^ndaa Zingh mingh taux Libnaa Zingh, ziouc mborqv Libnaa Zingh. 30. Ziouv yaac zorqv naaiv norm zingh caux naaiv norm zingh nyei hungh jiu bun I^saa^laa^en Mienh mi'aqv. Yo^su^waa longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh, maiv liouh yietc dauh yiem naaic. Ninh zoux bun Libnaa Zingh nyei hungh hnangv zinh ndaangc zoux bun Ye^li^ko Zingh nyei hungh nor. 31. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh cuotv I^yipv, cuotv Libnaa Zingh mingh Laakitv Zingh ziouc weih jienv mborqv wuov norm zingh. 32. Ziouv zorqv Laakitv Zingh Jiu Bun I^saa^laa^en Mienh. Da'nyeic hnoi Yo^su^waa caangv duqv wuov norm zingh yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc wuov norm zingh nyei mienh hnangv ninh mbuo zoux bun Libnaa Zingh wuov nor. Wuov zanc Ge^se Mungv nyei hungh, Ho^li^lam, faaux daaih tengx Laakitv Zingh. Yo^su^waa ziouc zorqv ninh caux ninh nyei mienh daix nzengc, maiv zengc yietc dauh duqv cuotv singx maengc. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh cuotv Laakitv Zingh mingh Ikc^lon Zingh, ziouc weih jienv mborqv wuov norm zingh. Wuov hnoi ninh mbuo caangv duqv wuov norm zingh yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc ninh mbuo wuov norm. Wuov hnoi ninh mietc wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh hnangv yiem Laakitv Zingh zoux nor. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh cuotv Ikc^lon Zingh aengx faaux taux He^mbo^lon Zingh, mborqv wuov norm zingh. Ninh mbuo caangv duqv wuov norm zingh yaac longc nzuqc ndaauv daix wuov norm zingh nyei hungh caux baeqc fingx, liemh yiem weih gormx wuov norm zingh nyei fiuv-mungv nyei mienh maiv liouh yietc dauh hnangv. Zoux bun Ekc^lon Zingh nor, ninh mbuo mietc nzengc wuov norm zingh caux yiem wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh aengx daaux nqaang daaih mborqv Nde^mbi Zingh. Ninh mbuo caangv duqv wuov norm zingh caux wuov norm zingh nyei hungh, liemh weih gormx wuov norm zingh nyei fiuv-mungv. Ninh mbuo yaac longc nzuqc ndaauv daix nzengc ninh mbuo mietc wuov norm zingh nyei yietc zungv mienh, maiv liouh yietc dauh. Ninh mbuo zoux bun Nde^mbi Zingh hnangv ninh mbuo zoux bun He^mbo^lon Zingh, Libnaa Zingh caux wuov deix zingh nyei hungh diex nor. 40. Yo^su^waa ziouc mborqv hingh nzengc wuov norm deic-bung liemh mbong aiv dorngx, Negepv caux fai bung nyei mbong-juoqv caux geh zorng liemh wuov deix dorngx nyei yietc zungv hungh diex, maiv liouh yietc dauh da'faanh haih tauv qiex nyei ga'naaiv yietc zungv mietc nzengc, hnangv Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hatc ziangx nyei waac nor. 41. Yo^su^waa yiem Kaa^nde Mbaa^nie mborqv hingh nzengc ninh mbuo mingh taux Gaa^saa Deic caux gormx Gosen Deic-Bung, aengx mingh taux Gi^mbe^on Zingh. 42. Wuov nzunc Yo^su^waa cuotv mingh mborqv hingh yietc zungv hungh diex yaac caangv duqv ninh mbuo nyei ndau-baengh weic zuqc Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, tengx I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax. 43. Yo^su^waa caux I^saa^laa^en nyei zuangx mienh ziouc nzuonx taux Gi^gaan nyei ndopv-liuh ciangv mi'aqv. O, chia sẻ oc. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ. Tin-Hungh ceix fuqv oc.